nyoe umu 17 thon. Jipakat jak lé ejen keunoe Malaysia. Ejen nyan dipeugét data palsu, KTP palsu, KK palsu nyang umu gobnyan rhot umu 24 thon. Sehingga ijok bak peugawai imigrasi. Peugawai imigrasi hana mau tahu. Ipeugét lah pasport keu aneuk nyoe nyang umu 17 thon menjadi umu 24 thon dengan dokumen palsu. Sedangkan dokumen nyang asli adalah umu 17 thon. Dan ejen nyan diyue meungaku keunoe Malaya bak soe mantong nyang imuturi ngon sinyak nyoe, iyue meungaku umu 24 thon, keumudian meungaku jih kana ka lheueh meukawen, kana keuluwarga, dan ka lahé saboh aneuk, dan aneuk nyan ka meuninggai. Nyan arahan dari agen supaya mangat deuh dewasa bacut, nyan tujuan. Ya, meunan. Nyang peureulée tapeugah, sayang aneuk bansa 17 thon ka ipeubloe gob. Nyan ban. Kemudian trok Malaysia keunoe watée ipeubloe malam pertama gobnyan bak hotel, bak teumpat keureuja, karena ipeugah keureuja laén kon keureuja nyan, jiikat jaroe, jiikat aki, diperkosa oleh sidroe Bangla, sidroe Cina, sidroe Melayu, sidroe India, sidroe Jepang. Limong droe dalam masa sekaligus itamong diperkosa aneuk nyoe. Nyan ban. Maka uroe nyoe ka tacok, ka tacok aneuk nyoe, nyoe kana sajan kamoe, dan insya Allah tatempatkan tempat yang selamat. Mudah-mudahan kasus nyoe beujeuet teubongkar sampai trok u Aceh, insya Allah. Uroe nyoe tanggai 20. Uroe nyoe tanggai 24. Insya Allah tanggai 25 singoh mungkin keudutaan jak teumanyong bacut sapeue bak aneuk nyoe. Nah, untuk ikirém berita keudeh u Aceh, menunjukkan imigrasi lagée-lagée na kerjasama dengan ejen. Ya, jadi oleh karena jih, hana mau tahu, hana peurumoh sapeue, pat meutakot po. Ya, ban. Meunyoe nyoe keureuja pihak imigrasi dan agen di gampông, maka hana masalah, pelaku ju sigohlom trok bala watée. Oke, jadi meunan mantong nyoe.